Гэта цэх высокапрадуктыўных кароў. Надой на кожную звыш 40 літраў у суткі. Уражваюць і гадавыя паказчыкі. На адну карову звыш 8240 літраў. Спецыялісты жартуюць. Сакрэт поспеху грунтуецца на трох К: каровы, кармы і кадры. Три молочно-товарных комплекса и две молочных товарных фермы, в которых на сегодняшний день установлено современное доильное оборудование Дельпро, Делаваль, которое тоже позволяет получать качественную продукцию и снизить трудозатраты операторов машинного доения. Кармавая база ў прыярытэце, таму адна з галоўных задач зараз пасяўная. Да работы ў полі гатова і ўся тэхніка, ёсць шмат новай. Машинный тракторный парк ООО Великосельского агро оснащен 37 тракторами. В состав этих тракторов входит 6 энергонасыщенных, это John Deere 8420 и 5 тракторов 3022. Также имеется 11 погрузчиков. В состав их входит 3 импортных погрузчика, это Manitou, вот, и остальные нашего производства, это Амкадор. Адпрацаваны і агратэхналагічны працэс. Усё, каб захаваць вільгаць. Стараемся, конечно, уменьшать количество проходов по полю, обработок, это благодаря энергонасыщенной технике, и широкозахватным культиваторам и дисковым боронам. А также мы, например, стараемся свои поля выравнивать все-таки с осени, чтобы весной влага у нас капиллярная не уходила. Плошча сельгасугоддзя гаспадаркі каля 10 тысяч гектараў. Механізм узаемадзеяння адпрацаваны крок за крокам. Праца карпатлівая і пільная. Для того, чтобы нам завершить все ранних яровых, зерновых и зернобобовых культур, нам нужно посеять 600 гектаров ячменя и 140 гектаров гороха в чистом виде. И 1500 гектаров кукурузы, из которых 350 гектаров на зерно. Также нам нужно посеять 250 гектаров сахарной свеклы. У дзень, калі дазваляе надвор'е, можна рухацца з тэмпамі ў 50 гектараў. І зямлю сваю гаспадарцы любяць. Гэта і лічаць сакрэтам годнай працы. Все важно, все факторы важны. От дома до работы. Чтоб дома ждали, было надежное плечо. И на работе, чтобы все было хорошо. За годнымі вынікамі заўсёды праца людзей. У гаспадарцы 287 супрацоўнікаў. Іх і лічаць галоўным скарбам. Нам объявлена благодарность президента за, так скажем, за динамичное развитие, за выполнение всех прогнозных показателей и за динамичное развитие хозяйства на протяжении последних лет. За этим, конечно же, каждодневный труд всего коллектива. И за этим понимание уверенности в завтрашнем дне. Основной костяк людей, попав на работу в наше хозяйство, старается здесь закрепиться, удержаться. Да знакавай узнагароды і падарункі кіраўнік дзяржавы таксама падпісаў распараджэнне, згодна з якім гаспадаркі атрымаюць сертыфікат на набыццё сельскагаспадарчага абсталявання. Яўгенія Мароз, Прасковья Якіменка, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».